Абон Цӕгат Ирыстоны мысынц Суанты Кимы. Уӕрӕсейы сгуыхт артист, Цӕгат Ирыстоны адӕмон артистыл хъуамӕ сӕххӕст уыдаид 80 азы. Стыр курдиаты хицау, йӕ номимӕ баст у ирон эстрадӕйы историйы ног дуг. Зарӕггӕнӕджы репертуары уыд ӕрмӕст классикон уацмыстӕ нӕ, фӕлӕ дунейы зындгонд зарджытӕ дӕр. Уӕддӕр ын уӕлдай зынаргъ уыдысты ирон ӕвзагыл фыст зарджытӕ. Суанты Кимы цард ӕвирхъауӕй аскъуыд 25 азы размӕ, фӕлӕ йе сфӕлдыстад абон дӕр ма цӕры. Йӕ зарджытӕ йын уарзынц ӕмӕ зарынц. Ӕрымысыдысты йӕ Тӕбӕхсӕуты Балойы номыл Ирон академион театры. Ирыстоны сызгъӕрин хъӕлӕсы номыл сарӕзтой концерт. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн Хъараты Маринӕ. Ис ахӕм зарджытӕ, ӕмӕ уыдоны ном рӕстӕджы фӕлмы нӕ сӕфы. Уыдон абон дӕр ӕмӕ райсом дӕр уыдзысты ӕнӕкӕрон уарзон, уымӕн ӕмӕ сӕ курдиатӕй, сӕ зӕрдӕйӕ балӕггад кодтой сӕ райгуырӕн зӕххӕн. Ирыстонӕн стыр хӕрзты чи бацыд, ирон аивады йӕ тӕмӕнтӕ калгӕ курдиатӕй йӕхицӕн стыр ном чи скодта, уыдоны ӕмрӕнхъ уӕндон къахдзӕфтӕй цыд Уӕрӕсейы Федерацийы сгуыхт артист, Цӕгат Ирыстоны адӕмон артист Суанты Ким. Зӕрдӕ фӕразой, фӕлӕ фидаразой, Цӕстыл уайы амондджын, амондджын цард. Ирон аивады сыгъзӕрин хъӕлӕс Суанты Ким ӕвирхъауӕй фӕмард 25 азы размӕ. Ирыстоны фыццаг эстрадон зарӕггӕнӕг Суанты Ким аивадуарзджытӕн балӕвар кодта ӕнӕхъӕн музыкалон дуг. Цы зарджытӕ кодта, уыдон абон нымад сты эстрадон жанры классикӕйыл. Ӕз фиццагӕй фегъустон ечи заргутӕ Кими, куд уруссагау куд зӕгъон, Кими репертуари. Ма ӕз мӕхецӕн загътон, ӕз гъуама Кимӕй хуӕздӕр не скӕндзӕн, фал уомӕй лӕгъуздӕр не нгъезуй кӕнун. Кимӕн ба мӕ бон чи адтӕй, ечи гъдау скодтон зарӕггӕнгӕй. Ким, ду цӕрис нӕ зӕрди, Иристони зӕрди. Суанты Кимы адӕм уарзтой канд йӕ курдиаты тыххӕй нӕ, фӕлӕ ма зӕрдӕхӕлар, хуымӕтӕг, хъӕлдзӕг адӕймаг кӕй уыд, уый тыххӕй. Ис ахӕм адӕймӕгтӕ, ӕмӕ уыдон цы зӕххыл райгуырынц, ууыл цӕугӕйӕ, цы дӕсныйад равзарынц, уый къахвӕдтыл цӕугӕйӕ, сӕхицӕн скӕнынц рӕсугъд ном, ӕмӕ уыдонӕй иу у Суанты Ким. Йӕ руаджы республикӕйы фӕзынд национ эстрадон оркестр ӕмӕ ныр хӕссы Суанты Кимы ном. Ацы аз оркестрыл сыххӕст дыууын азы. Хъараты Маринӕ, Уазиты Зӕлинӕ, ахӕм хабӕрттӕ.